phayana kulaa nkampani ke incedisana namafama. Nditshilo ke ndathi Mphulaphuli, ndiyafuna ke ube yinxalenye yale ncoko yethu namhlanje. Sincokola nge-wool classing and sorting ezawuncedisana nawe Mphulaphuli ufumane ulwazi, ngakumbi ke ulwazi oluphangaleleyo. Bhuti wam, mandikwamkele enkqubeni inkqubo lena yezolimo. Ndiyafuna ke nje gqabagqaba into yokubana kwenzela into yoba abaphulaphuli bazocacelwa ukubana usuka phi, kwaye ke siya kule ncoko nje kutheni silapha. Mandibulele kakhulu umsasazi. Igama lami ndinguZindlovu. Ifani yami ndingumdlalo. Ndingudlamini ke usibakhulu uMdlovu. Ndiyinzalelwane yapha kuTsolo kwilalanyana yakuTikitiki. Ndixelenga ke kulamzi wakwa BKB. BKB ke omele amafama. Umele amafama entengisweni yawo yoboya kumazwe angaphandle, aquka ke oma-Egypt, oma-America, China, zonke lamazwe aye athi athenge uboya apha eSouth Africa. Ndiyi-senior field officer kule area yaseChris Hani, kodwa ke ndihamba ndiyofika kuzo zonke iindawo eziselapha ephondweni, ukutsho ke Eastern Cape. Right, siyabulela kakhulu bhuti wam. Kule ncoko sizawuncokola nayo kanye ngayo namhlanje. We are talking about wool classing and sorting. Mhlawumbi ukuzama ucacisela umfama, ingakumbi umfama osakhasayo, okokubana ingabe yintoni na okukusota kwewool. What is i-wool classing lena? Enkosi msasazi. Lo mbuzo ngumbuzo esifumana rhoqo singabantu abajongene namafama afuye igusha ngenjongo yokuvelisa uboya. Ukuklaswa koboya, umfama nomfama nxa echebile, amafama amaninzi azichebelayo adla ngokuthatha obaboya abujonge ngento efanayo. Athi ngajonga bonke oboya buyafana, abuthathe ngokufaka engxoweni, afake engxoweni apse kuloo ndawo apsa kuyo. Kulapho ke baphazama khona. Iyintoni ke ngoku le nto yoklaswa koboya? Okay. Umntu nomntu xa esuka kuloo ndawo, okanye umthengi nomthengi xa esuka kwelo lizwe asuka kulo. Umzekelo, umthengi woboya oza eSouth Africa osuka eChina, uza esazi ukubana ndizothenga uboya begusha obulolu hlobo. Uba ndizothenga uboya begusha obuyimerino, ndizothenga uboya begusha obuyimerino, ndizothenga uboya bomqolo. Singekangeni nje nzulu, masibaleke siye phasi, qhawulise siye evenkileni, sibuye ke ngokusizole. Okay. Right, Mphulaphuli ke wevukani i-community radio. Imizuzu yethu masiyenze benga-25 ibethile ke intsimbi yesixhenxe. Silapha kuKomani sincokola kunye naye ubhuti osuka phaya eBKB. Sisancokola okanye ke sisaxoxa lo mba ukucacisela wena Mphulaphuli apho ekhaya, ingakumbi ke wena mfama, ngokusodwa kwewool. Bhuti masigqibezele phayana kwaye ke siye phande. Afuna into yokubana umphulaphuli nomfama ekhaya
uboya acacele into yokubana kutheni na iwulu kufuneke isotiwe isisizathu esithini esithi kubana iwulu lena kuyanyanzeleka into yokubana isotwe okanye ke yahlulahlulwe. Njengoba bendisatsho before siye entengisweni sisiya kufika umthengi esuka kwilizwe laphesheya njengoba esuka kwilizwe laphesheya uza ezazi ukuba apha eSouth Africa ndizothenga uboya bamacala obunobude obungaka obunokungcola okungaka ndizothenga uboya bomqolo obunobude obungaka obunokungcola okungaka ndizothenga uboya bamanqina njalo njalo kuzo zonke indawo ezilapha egusheni yakho. Okwesibini uye athi xa ezothenga ajonge into yobana hloboni yoboya obusuka apha egusheni ngoba kaloku injongo yakhe uyayazi uba yena njengamthengi xa ibuthathile apha eSouth Africa waya kwelinye ilizwe okanye waya eChina ubuthatha kwakho boya uyazazi uba uzayokwenza ntoni. So obona boya ke obuye bugqwese buhambe phambili buboya bemerino. It's either imerino okanye idoni merino ngoba bona benza impahla eyithi ukuthande ukomelela okanye mandithi indwangu eziye zithi zithande ukomelela eziye zithi zithande noko uba comfortable okanye ukuyelelana nolusu okanye ifele elulomntu xa ithe wathi wayinxiba lonto. Yiyo lonto ke uboya bemerino uyefumanisa ukuba buthengiswa ngexabiso eliphezulu. Isizathu into yobana benza izinto ezinxitywayo okanye ezombathwayo zexabiso eliphezulu. Uboya bezinye igusha ezingezizo imerino okanye idoni merino ziye buthengwe ngexabiso eliphantsi ngenxa yento yobana bona bayebuye benze izinto ezinjengeflorak izinto ezinjengemirhaji ezazinto zinexabiso eliphantsi. Ukuya embuzweni wakho nje kwakhona Yes. buklaselwa into yobana benze izinto eziyelelene nexabiso lawo uboya. Ukuba ufuye igusha enebhula uzabuthatha uboya bakho bunebhula buneklasi yakho. Okay. Abudityaniswa nobunye noba igusha zingantle zibenjani kodwa uba zinebhula uboya uthi xa ubuthatha buyaqhawuka uthi umchibi ngokwabuchebayo buyazisukela apha egusheni. Okay. Noba zinhle kangakanani noba zininzi kangakanani buye buthathwe buklaswe phansi kwebhula nexabiso ke uzathi ulibhatala ubhatalwa la price iye yebhula ngoba into ezawuyenza izakwenza laa nto ifanayo nalaa nto iphaa isuke egusheni. Into efanayo nebhula ibhula mos ngumbono ombi ayingombono omhle so nento ezawuthi yenzeke izakwenza into engengombono omhle. Enkosi. Uyavakala bhuti wam. Njengokuba uthetha ke ngoklaswa ndiyacinga into yokubana mhlawumbi njengabantu abangabachwephetshe nabayaziyo lento okanye ke obuboya ingabe mhlawumbi zikhona izinto enizisebenzisayo ezinincedisayo nekukhetheni obuboya kobunye xa ngabusitsho usithi ba bukhona obubebhula okanye ke obunebhula which will determine the price nobunye ke obubuzawudura nabo buzawubiza okanye ke buzawubiza ixabiso eliphezulu. Ingabe mhlawumbi ikhona indlela enisebenzisayo to differentiate okanye to determine the quality of iwulu le? Enkosi sisiya ndiza kubuyisela umva kancinci ukwenza umlando nje omncinci emafamini. Okay. Amafama ayokhumbula emva pha nami imbali le endayibaliselwayo. Okay. Emva pha umfama nomfama onegusha ebeloko echeba igusha zakhe athatha uboya bakhe abuse noba ziyi-10 noba ziyi-20 noba ziyi-100 azichebele igusha zakhe yedwa abuthathe engabenzanga kwanto azichebe nje athathe engxoweni afake engxoweni abuthathe abuse kuloo ndawo abusa kuyo noba ubuse BKB.
Now kwadevelopa into yokuba no amafama ayayilahla imali ngoba oboya bufika phayana buqalelwe Okay. phaya bakhona abantu abaqashiweyo ukwenza lento umfama angayenzanga efameni yakhe okanye eshedini yakhe. And then kukhona ipenalties ezikhoyo okanye kukhona indleko ezikhoyo ngalonto. Ubhatalwa kwanguwe wena mfama la muntu upha. Okay. Ukuba amafama angenza ngalendlela axelelwa ngayo onke apha eSouth Africa bangangabikho abantu abaqashiweyo pha. So it ke ngoku lento kwathi makufonyishwe ezinto kuthiwa zi-sharing sheds Okay. okanye ii-associations. Zifonyishelwani ke ngoku umthengi nxa isiza pha siya eBhayi uza efuna ibhali leclass nganye elinobuncinane obungango 120 kilograms kwiclass nganye. So wena unegusha mhlambi ezinhlanu nawe unegusha eziyi50 uboya bakho bamanqina abuzukwazi ukugcwalisa u120 kilograms. So kwathi masifomishe i-sharing sheds ukwenzela abantu ba igusha yam nekammelwane nalala ngaphesheya zidibane sibuklase oboya benzwe ilento ifunwa ngumthengi. Singazuba nazo eza charges okanye eza penalties zifike zibe khona pha eBhayi nxa uye wathi owabi nabo uboya wadibanisa bonke uboya owasota because bakhona abantu abakusotelayo pha. And then ke ngoku nxa sobhatala imali yakho ubabhatala ngokwakho aba bantu kule mali sowuthengise ngayo. So xa kufonyishwe i-sharing sheds xa zidibene zo i-5,000 i-sharing sheds zalelali kuyakwazi bakhuphe mhlambi amabhali ayi-60 kulo mabhali ayi-60 iclass nganye yoboya inento engaphezulu ko-120 kilograms. Umthengi ke ngoku iyamtsala ilihlo lakhe lonto ayikho lanto kuthiwa yi-resort. I-resort ke kulapho ke ngoku kuye kufumanise ukuba liyaqhaqhwa uboya bakho uqhaqhwa kwabo bubekwe ecaleni kwenziwe lento bafanele ba uyenzile apha efama. So wena mfama ungekho seshedini namhlanje kodwa unegusha ezimbini nezintathu okanye unegusha ezi50 iclass nganye apha eboyeni bakho ayenzi lanto kuthiwa i-producer lot. Kuthiwa i-producer lot phayana nxa ibizwa ibhali ngalinye leclass kuthiwa i-producer lot. Alenzwa kwanto liya straight emthengini kuthathwa nje samples ezibonakalisa abantu balento uthi yiyo liphanga phakathi iyiyo nyani na. Uthatha kweza samples zambe ziyotestwa ubaya bakho buya straight econtainini budade elwandle bubheke eChina okanye bubheke kulonda ubuthe bathengwa kuyo. So ndiza nento ethi kubalekile wena mfama usakhulayo ungekafikeleli kwinto abantu uboya bakho bukwazi ukwenza ibhali ujoine i-association ekufutshane kunawe. Uyalahlekelwa imali ukuba uzabone uthatha ingxowa noba uzisepha iBKB uthatha ingxowa uzihlohle uzise BKB ungenzanga lento kuthiwa iproducer lot entitha ungenabo uboya bungaphezulu ko120 kgs iclass nganye. Wena mfama still usalahlekelwa mhlawumbe wena uzakonwaba ile mali uyifumanayo kodwa kubalekile ba uye pha kwi-association apho nizawuthi nidibanise uboya okufana uklaswa koboya ke mafama kudibanisa ii-classes zoboya ezifanayo. Okay. Uboya obufanayo bufana kanjani ukuza straight ke ngokwembuzweni wakho abantu zintoni ezi sizijongayo apha eboyeni bathi ngesingezi zi-physical properties. Okay. Xa zijongwayo okokuqala yi-length ubude boboya uba bude kangakanani na uboya bakho. Okwesibini i-diameter i-diameter ke zi-microns. Uboya ke njengoba ndithe zi-physical properties uboya sibujonga ngala maqoqo. Wena mntu ke ufuye igusha uzawazi la maqoqo uthi nxa utyhilayo pha eboyeni ndifuna ngenye imini phayana kweza pictures pha kulaa nto yakho bona uveza mhlawumbi njengoba si-live ndikuphathela ii-pictures ndinqanisithi uboya obunamaqoqo udisplaye phaa ngenye imini sawuzama udisplaye amaqoqo phayana
batsho ba umuntu ongazange wabona uba bunjani kuba nalamaqoqo phayana bube buhle kuba namaqoqo engathi siscrew umuntu ongazange umuntu wakhe wasibona iscrew engathi siscrew nalamaqoqo phayana Okay. yi-diameter sijonga ke i-diameter once aye esondelelana lamaqoqo esiba mancinci esiba maninzi kulapho uboya busiba buhle khona kuthiwa yi-fine wool once aye esithela kulapho ukuthi uboya buba strong khona Okay. kuthiwa ngu-strong wool and then ke ngoku once ube phakathi kukhona u-medium wool sithetha nge-diameter ke ngoku kube khona ke ngoku le nto kuthiwa yi-tensile strength Okay. ukomelela kwabo uboya sibujonga kwalapha eshedini xa sibujongayo kubamba nje ngeminwe emibini ngentla nangezantsi uthatha umcupha emva kobuve nje unqaqaze phaa ngaphakathi uba bude unqaqaze nje phaa ngaphakathi uba buyaqhawuka uyayazi uba uboboya obo noko buboya obo igusha ibikhe yagula okanye inebhula ubuthatha bonke oboboya ubuthatha ububeka ecaleni bungadibani nobuya bungaqhawukiyo isixelela ke ngoku ukuthini ukomelela kwabo oboboya. But make sibuyele pha you mentioned that there is fine wool iphindi bekhona nenye olunye uhlobo mhlambi ingabe kanti what is the difference kwaye kulula kangakanani into ba umfama abone into ba engekazofikelela kuni into kubana hayi igusha yam will be producing fine wool okanye mhlamba hayi seyiyele kulena ngathi buqina noko iwool. Ilula kakhulu amafama ebeloke ndimamela kwincoko yam nozaza apho besithetha ngokukhethwa kwesilwanyana isilwanyana siyazesulela igazi lalo Okay. kakhulu isikakhulu esisilwanyana siyinkunzi inkunzi yegusha ke ukutsho fanele uyothenga inkunzi yegusha enalento ifunekayo sithi ke thina amagosa ababonisayo amafama uba nansi inkunzi efanelekileyo ezawuthi itshintshe umhlambi wakho njengamfama so uye ujonge ke ezinto bendizikhankanyile ujonge uba la maqoqo phaa eboyeni avele kangakanani na once aye esithela etshona kulapho uboya bakho bube strong khona once aye egqama futhi esondelelana kulapho uboya bakho bube fine khona so ndiza nento ethi zezona zinto umfama funeke azijonge eyona nto ibalulekileyo inkunzi yakho yegusha ewe izawuthatha ixesha ukutshintsha inkunzi yegusha Yes. kodwa umfama oye wathi wathenga inkunzi athenge namathokazi ngoyena yena zakhawuleza azibone ii-results mhlawumbi ungaphelanga nonyaka Right, Mphulaphuli ke weVukani Community Radio incoko ke leyo apha kwinkqubo ezolimo kunye namusiya Mphulaphuli okugqibela namhlanje, right? Ndiyafuna ke into kubana ube inxalenye yale ncoko yethu, thumela umbuzo wakho uthumele phaya ku WhatsApp wethu i-voice note yakho ibe ngaphansi komzuzu okanye ke uthumele lo myalezo wakho. Inombolo ongasifumana kuyo Mphulaphuli apha kuKomani 0648546398. Ndiyabona into kubana ingathi sinaye umphulaphuli umfama phaya emnxebeni. Masijonge into kubana siyamfumana. Molweni ekhaya. Molo. Ewe tata. Ngiyaphila msakazi. Siyaphila enkosi, kunjani kuwe tata? Ukushena kuthi bengicela ubuza mani kutata msakazi lo waseBKB into ba ezibhoko ezichetywayo zifola kwelificala zona. Esiba ungabhaqa na eBKB xa use uboya bazo ezibhoko ezichetywayo kuthiwa zii-Angora goat. Ngozi. Ndicela uphinde kakhona tata umbuzo lona wakho. Ngicela ubuza kweli cala lezibhoko ezichetywayo sisi kuthiwa zii-Angora goat uba zona zifola anda kweli ficala because zithatha thetha ngegusa kuphela. Inoba le ezibhoko ezichetywayo zona uyafumana na eBKB ngazo okanye. Okay tata inkosi kakhulu. Okay. All right. Right, Mphulaphuli ke ungafana nawe nomfama lona ukwazi into kubana ungene phaya emnxebeni uzokwazi into kubana uphendulwe umbuzo. Right, masiye pha kuMphulaphuli. enkosi sisiya before siye phaa kumphulaphuli
siye saqhawukana ndingekagqibi kwezankangeleko Okay. zoboya phayana enye yezinto ezibaluleke kakhulu lucoceko Okay. loboya bakho uboya bakho fanele bucoceke ngeyona ndlela ungabi nazo izangcethe bungabi nawo umhlabangulo ungabi nawo umgquba ngoba bathi abathengi umgquba sizuwenza nto izangcethe sizenza nto Okay. South Africa into esize kuyo apha sifuna uboya so wena mfuyi wegusha uzawuthi nxa uthumela uboya bakho phayana uthi uthumele 100 kgs xa kuthathwa isample phayana la sample iyahamba kuyokhutshwa yonke into engoboboya pha yonke laa nto ibona icholwa igusha phaa edlelweni iyakhutshwa and then kushiyeke uboya nje kuphela wena uthi uthumele mhlawumbi 100 kgs xa sijonga phayana kwisampule no uthumele 50 kgs yonke enye into oyithumeleyo phayana ayibububoya so ucoceka ke kubaluleke I see. kubaluleke nxa kufika kuloo ndawo funeke iigusha zakho uzame kangangokuba zingafunyanwa zangcede xa kumanzi uzilalise endaweni eyomileyo ukwenzela uba zingathathi umgquba lowana uthi wena uthumele ii-kilograms ezingaka xa kufikwa phayana kuthathwa isampule no eyona nto ininzi apha ludaka ngumgquba litshungu zizancede ukuza ke kutata Yes. phaa e-BKB isebe lethu kuthiwa ngu-wool and mohair Okay. imohair ke yile abuza ngayo utata amaseyibhokhwe mohair, okay. yes amaseyibhokhwe zezinye zeebhokhwe nxa zichetyiwe ezibhatala kakhulu ziyayedlula negusha ndifuna ukutsho into nayo ke zilunga kwiindawo ezithile zephondo usuke lapha eKomani bakhona abantu abanazo ukunyuka Ntabethemba ukuyotsho Graaff-Reinet Takastad kula macala Grahamstown zezona Jansenville zezona ndawo ufumanise kubani ba uzifumana kuyo xa zichetyiwe ibhokhwe zakho izanabo uboya bakho bebhokhwe izanabo eBKB siyabuthatha uboya bebhokhwe siyabamkela siyabuthengisa nabo ngokufanayo kunye noboya begusha nangona ke izi-department ezohlukeleyo boya begusha nobebhokhwe abudibani. Right. Nditshilo ke mphulaphuli ndathi bayinxalenye yethu apha kwisikhululo iVukani Community Radio. Ndiyafuna into yobana siyojonga phaa kuWhatsApp wethu ingabe kanti sinaye na umphulaphuli ongenileyo. Inombolo yethu apha Komani 0648546398. Sinemizuzwana nje phambi kokuba ke simqhawule ubhuti apha utshilo ke wathi unguye usuka phaya eBKB. Ndiyacinga into yokubana eyona nto mhlawumbi abaphulaphuli phaya ekhaya ingakumbi amafama anokufuna ukuva into yokubana ngabe kanti bafikelela njani na kuni. I think yeyona nto ibalulekileyo kule mizuzwana nje sinayo kuba ndiyabona uba phaa kuWhatsApp wethu we don't have any questions. Siqhawulise siye phaya mphulaphuli ku-Facebook kodwa ke ngeli xesha ndiyafuna into yobana ndiphinde ndizibuyisele kuwo intambo sizokwazi into yobana siqukumbele kule ncoko yethu namhlanje ilizwi lakho kumafama ungathini ngakumbi ke kulawo ndikuvile usitsho into yokubana yile nto kuye kwaza isolution yokuba makubekho i-sharing shed right mhlawumbi amazwi akho okugqibela angabe kanti athini sizokwazi into yobana siye phaa kufacebook wethu siyojonga into yobana bathini na amafama okanye ke abaphulaphuli. Enkosi msasazi amazwi wami okugqibela kumafama ubutyebi ngokwemfuyo abuzi ngobusuku ifana nenkabe enkomo phaa eplazini awubinayo ngemini enye ndiza nento ethi ke kuni mafama lento yokufuywa kwegusha idinga nje inyameko inyameko ngoluphi na uhlobo siyazazi ii-challenges eninazo so uthi ngoku uqala ukufuya ufelwe ngamatakane uthi ngoku uqala ufuya ihle iprice yoboya abanye bebekubalisela imali abazifumanayo xa bethengise uboya ifuna nje inyameko ifuna ukhangele amacebiso ungabi nantloni osikhangela abantu abanjengam uzindlovu lokamdlalo ozokunika amacebiso mahala engakhange wakutshaja ndizawukwazi uba noko nawe
ube ngumfama obhetele ngenye imini into ebalulekileyo isikakhulu apha ekufuyeni funeke ungafuyeli ukulinganisa Yes. fuya kuba uyazi uba ufuna ntoni izithini injongo zakho zoba ube nale mfuyo pipeline uba unegusha ufuyele uba mayikwenzele ntoni ungathi mhlawumbi xa sendiqonda uba hayi ngeke ngoku ndidiniwe ndifuna upenshela uthi mandibe nento yokwenza nxa ndisekhaya imfuyo is a full-time business okanye is a full-time job. Yes. Ukufuya it's a full-time job iyakudinga yiyo loo nto ke ngoku umuntu osemsebenzini mhlawumbi umuntu useGoli igusha zisekhaya omnye useKapa ngenxa yomsebenzi usekhaya azihambi kakuhle ngoba utheni uyayi-remote controller uthi nxa ufowunela undade ekhaya athi undade zonke ze-right xa ufika hayi azikho right ayiyo loo nto leyo. Okay. Ndiyayazi ke not sonke sizakwazi ukuzijonga ngeliso lokhozi kodwa icebiso lam lithi fuya ngoba uyazi ukuba ufuneka ikwenzele ntoni le mpahla uzawuthi ke ngoku uyazi uba ufuna ikwenzele ntoni usebenze ke ngoku towards loo nto iza kunika impahla yakho. Enkosi msasazi. Thank you. Right, sisenayo nje imibuzwana emibini phaya ku WhatsApp wethu. Khona umphulaphuli obuzayo okokubana uBKB lona umele ntoni na? uBKB umele Farmers Cooperative Limited. Ligama ke leAfrikaans umele Boere Makelaars Bebek. That's Farmers Cooperative Limited. All right, umbuzo wokugqibela mphulaphuli sizokwazi into bana siye phaya engomeni nanku omnye uthi apha Mr Mdlalo apha ebudeni boboya what is the acceptable deviation umuntu angakwazi ukudibanisa uAA no C without incurring penalties? Oh, okay. Bulela kakhulu. Baleke kakhulu lambuzo lowana usuka kulomphulaphuli. Si class classa uboya sizalanisa iclasses ezizalanayo. Awukwazi usuka kuA uye kuC. Funeke uzalanisa uA no B. uB no C. uC no D. Okay. Awukwazi udibanisa uA no C. Zishiyana kakhulu. Umzekelo uC ungu-50 millimeters uA ungu-90 millimeters so azikwazi ukudibana udibanisa nje net ezizisondeleleneyo kuphela. Okay. Right, ndiyabona ukubana ke ngoku kukhona abaphulaphuli namafama angathi anawo umdla masiyomamela phayana nantsiya i-voice note. Molweni msasazi. Notata uZindlovu apho ndiyabulisa. Umbuzo wam mna uthi ndifuna ukuqonda apho kutata umdlalo ngoba boya obu buchetyelwe phaya endlini mhlawumbi unegusha ozithengisileyo uye ke ngoku uyichebe phambi koba wenze yonke loo nto uyichebela apha endlini kufike ke ngoku elaa xesha eliya lokucheba phaya eshedini uthatha ke obuboya uhambe nabo. Ndifuna ke ngoku uqonda apho uba obaboya obu xa ubusotha ubusotha ubuthathe ubufake ke ngoku phaa kwii-classes ngokwendlela obuyiyo okanye ubuthatha uvele uyobubeka nje kwiclass A1 mhlawumbi ubuthatha uyobufaka ku-D kuba ububuchebele endlini or ke ubuthatha ubufake ngokwemeko obuyiyo nje kuloo ndawo leyo khawundincede njapho tata uZindlovu. Ndingutata uSawula ndilapha ecala. Enkosi. Andiqondi uba mhlawumbi umvile utata uSawula umvile ne? Yeah. Okay. Manibulele msasazi bulele pha kutata uSawula. Mafama kuyaxhomekeka uboya obuchebe endlini. Ukuba uyichebe igusha ifile
okanye uyichebe kuba uzayithengisa iphila, okanye uchebe uboya obusefeleni, mhlawumbi uqale wayixhela and then ke ngoku wacheba ifele. Obo boya obo buboya obohlukeleyo, abufani. Mandiqale kule igusha uyichebe iphila kuba ubuqomba uzayithengisa. Uyabucheba obaboya ubugcine kwindawo esafe oqinisekileyo uba ayizufunyanwa nalithontsi na nxa kunethayo. Obo boya obo uyakwazi ke ubuklasa ngokufanayo nezinye igusha phaa eshedini. Ukhupha uboya bomqolo, ukhupha uboya bamacala njalo njalo. Kodwa uba uchebe igusha efileyo, once uboya buyinto ephilayo. Once ife igusha nabo buyafana. Okay. So bubonakala msinyana buvele butshintshe kwa equality le ukufakwe igusha. Buyabonakala uboya buchetywe efeleni. So obuya buchetywe efeleni ngcono buklaswe bodwa. Ukhona iklasi ekuthiwa ngu-fair wool pha VEL, okanye uba bubodwa nibuklase kunye nezagusha zinebhula. Buclose, uboya begusha efileyo buclose kobuya bebhula. Iiklasi ke ezisondeleneyo uyakwazi ukuzizalanisa. Nobuya buchebe efeleni bude bube worse ke bona ke. Apho ubone abantu le gusha kudala ndiyixhelile. Intona isenoboya mandichebe oboya. Bude bube worse ke bona ke abude budibane nanto. Obaboya obuyano bude bubonakala uba bufile bunalo nevunjanyana. Bunuka kakubi ngoba busuka efeleni sebutyiwe nangamanundu. So ke ngokubona uyakwazi uba ubuthatha ubeke nje bodwa ecaleni. Abuklasa noko futhi ke abunayo nevalue, abunaxabiso. Andiyikhuthaza noyikhuthaza into yoba umfama achebe igusha efileyo okanye achebe amafele. Bhetele eyona nto onoyenza uyichebe before uyixhele. Ungaqala uyixhele emva kokuchebe ifele. Okay. Nanku ke umbuzo wethu wokugqibela kule mizuzwana nje mibini sinayo phaya ku WhatsApp wethu umphulaphuli uyabuza pha umfama ingaba kufanele ibe zi-kg ezingakanani imsasazi ibhali ngalinye ukuze ba ligcwele. Ndacinga into yobana ufuna ukwazi into yobana umlinganiselo lo ungakanani. Yes. Ibhali kwiklasi nganye msasazi funeka libe ngu-120 kgs ubuncinane, libe ngu-180 kgs ubuninzi. Ngoko ke ndiye ndithi emafameni i-sharing sheds ezininzi msasazi ziloko ziziqhwabela izandla zisithi thina siproducer 100 bales. Xa uhamba uyojonga phayana ubona uba la mabhali bebenowenza abe yi-50. Uboya abubhatali per bale. Uboya bubhatala per kilogram. Bubhatala abantu ba zingaphi i-kilograms zale sharing shed. Okanye igusha zale sharing shed, igusha nganye iproducer i-kilograms ezingaphi. Butsho buveze ezo kilograms uboya benu nxa nibuthengisa. So ndiye ndikhuthaze ke ubantu uboya busekhona pha eshedini. Presano amabhali wenu aye pha ko-160 170 ubunzima. Ukwenza uba ningabi namabhali amaninzi afokofoko azawuphinde afike aqhaqhwe pha. Amafama avele athi asofika ku-120 ayeke. U-120 yi-weight eyamkelekileyo yi-minimum. Kanti fanele ke niprese. Laa nto lena ke inincedisa ke mafama uzameni ukulwa ii-costs ze-transport ngoba amafama msasazi ayayibhatala la transport yokusuka ekomani okanye yosuka ecala wherever, suka ecofa imvaba uyotsho eBhayi. Bhatala per bale. So ukuba amabhali wenu niwahlohla kangangoko aye ko-170 nizawutsho lume namabhali ambalwa noba ibhali lingakanani na noba likhulu libhatala iprice eyi-1. So uba niwenza abe ngo-160 170 amabhali wenu nizawutsho nibhatala imali encinanana for i-transport yoboya. So zezinye zezinto ezithi zinincedise ke amafama ningavele niphele kula 120 nithetha ngayo bubuncinci u-120. Alright. Siyabulela kakhulu bhuti wam ngolwazi olungaka. Ndiyacinga into yokubana ininzi kakhulu into amafama ayizuza kwincoko yethu yanamhlanje. Sibulele kakhulu ngokuba ke ube yinxalenye yenkqubo ezolimo namhlanje. Right, mphulaphuli ke wevukani.